מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף כ"ה עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. שלוחי מצוה פטורים מן הסוכה. א מענטש וואס איז א שליח מצוה, ער איז אונטערוועגנס, ער גייט לערנען תורה, ער איז אונטערוועגנס, ער גייט צו זיין רעבין, ער איז אונטערוועגנס פאר פדיון שבויים, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, פטורים מן הסוכה. דו ביסט א עוסק במצוה, דו טוסט יעצט איין מצוה, פאר דעם ביסטו פטור פון די אנדערע מצוה. און דאס איז א קאנסעפט אין די גאנצע תורה, אז עוסק במצוה, פטור מן המצוה. יעצט דו ביסט נאר פטור פון א מצוות עשה. דאס הייסט אויב יעצט בשעת מעשה מוזטו מאכן א צווייטע מצוה, אויף דעם זאג איך דיר ניין, דו ביסט שוין באשעפטיגט מיט א', אפשר זאלסטו מאכן א חשבון די צווייטע מצוה איז גרעסער, ס'איז חשוב'ער, ס'איז עפעס מער, ניין, עוסק במצוה, פטור מן המצוה. יעצט די ראשונים מוטשען זיך שוין אין דעם, און זענען מסביר ווי אזוי ארבעט עס, ווען יא און ווען נישט. ס'איז דא אזעלכע וואס לערנען אז דווקא ווען איין זאך שטערט די צווייטע זאך. דאס הייסט, לאמיר זאגן איך קניפ יעצט ציצית. בשעת ווען איך קניפ ציצית, קען איך נישט גיין טון א צווייטע זאך ווייל די צוויי זאכן זענען סתירות. פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, עוסק במצוה, פטור מן המצוה. דו מאכסט מצוה א' און בשעת מעשה קענסטו נישט טון מצוה ב', אויף דעם זאג איך דיר okay, ס'שטערט איינס מיטן צווייטן, גיי ווייטער מאך דיין א' און גיי נישט צו די צווייטע מצוה. אבער לאמיר זאגן ס'איז א זאך וואס דו קענסט טון, דו קענסט טון צוויי זאכן צוזאמען, כ'ווייס איך פאר צו מיין רעבין, און בשעת מעשה, כ'קען שאקלן לולב אויפן וועג, כ'האב נישט קיין פראבלעם צו דאס צו טון, כ'קען עסן א מצה אויפן וועג. אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה פון עוסק במצוה פטור מן המצוה. דאס איז פשוט ווי מ'לערנט עס. אנדערע זאגן ניין. ווילאנג בפועל דו ביסט busy מיט דיין ערשטע מצוה, אפילו זענען נישט דווקא א סתירה איינס צום צווייטן, נאך אלץ האסטו א דין פון עוסק במצוה פטור מן המצוה. און אויף דעם דארף מען שוין זען די ראשונים מער, ווען איז יא געזאגט געווארן און ווען איז נישט געזאגט געווארן, און דאס איז שוין א אנדערע סוגיא פאר זיך אליינס. איז לאמיר דערווייל בלייבן מיט בפשטות. איך האב דא צוויי זאכן וואס איינס איז א סתירה צום צווייטן, איך קען נישט בינדן ציצית און בשעת מעשה שאקלן א לולב, זאג איך דיר עוסק במצוה, יעצט ביסטו פטור מן המצוה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, שליח המצוה, דו ביסט אונטערוועגנס. יעצט צו גיין זוכן א סוכה איז זייער שווער. גיין איבערנעכטיגן, עסט נישט קענען שלאפן געהעריג, אויפן וועג עסט דיך ווייטער מטריח זיין. אויף דעם איז געזאגט געווארן, עוסק במצוה, ביסטו פטור מן המצוה. יעצט מוזטו נישט גיין טון די צווייטע זאך, דו מוזט נישט גיין זוכן א סוכה, ס'איז okay, דו ביסט אונטערוועגנס, די גיין שלאפן דארטן וועט דיך שטערן, דו וועסט נישט קענען function ען נארמאל, אדער ס'נעמט דיך לענגער די וועג וועגן דעם, זאלסטו וויסן, עוסק במצוה ביסטו פטור מן המצוה. זאגט מיר די משנה נאך א דין, חולין ומשמשיהם פטורים מן הסוכה, א מענטש וואס איז א חולה, האט א משמש דארטן, דארף יעצט נישט אראפגיין אונטן די סוכה, דו באלאנגסט אין בעט, תשבי כעין תדורי, דיין פלאץ איז יעצט ביסט א חולה נארמאל וואלסטו געבליבן אין בעט, וואלסט געגעסן אין בעט, דו ביסט א חולה, דו מוזט נישט זיין קיין שרעקליכע חולה, א קלייניקייט אבער דאס איז דיין פלאץ יעצט, זאג איך דיר פטור מן הסוכה, פארוואס? ווייל די סוכה דארף זיין תשבי כעין תדורי. און א דריטע דעה זאגט מיר די משנה, אוכלים ושותין עראי חוץ לסוכה. זאלסטו וויסן, יעדער מענטש, נישט קיין חילוק חולה, וועגן, מ'רעדט נישט פון דעם, סתם נארמאלע מענטשן, ווילאנג דו עסט א זאך אדער דו טרינקסט א זאך און ס'איז נאר עראי, קענסטו דאס גיין טון חוץ לסוכה. זאגט די הייליגע גמרא, מנא הני מילי, דעם דין וואס מ'האט דא געזאגט, עוסק במצוה איז פטור מן המצוה, מנא הני מילי פון ווי נעמט מען דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן האבן געלערנט אין פסוק שטייט, בשבתך בביתך, די תורה זאגט דיר דארפסט ליינען קרישמע בשבתך בביתך, וואס מיינט דאס? פרט לעוסק במצוה, אבער בשעת מעשה ווען דו טוסט דא א צווייטע מצוה, די צווייטע מצוה מיט די אנדערע מצוה מיט קרישמע איז א סתירה איינס מיטן צווייטן, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, עוסק במצוה איז פטור מן המצוה. ובלכתך בדרך, די פסוק זאגט אונז ווייטער ווען דו ביסט אונטערוועגנס, לערן איך פון דעם פרט לחתן, דער חתן ער האט אויך א פטור. און פון דעם זאגט די גמרא, מכאן אמרו, הכונס את הבתולה פטור, ואת האלמנה חייב. איז רש"י שוין מסביר וואס זענען די צוויי זאכן וואס איך לערן ארויס דא פון דעם פסוק. זאגט מיר רש"י אזוי, בשבתך בביתך מיינט צו זאגן דו ביסט אינדערהיים און דו טוסט דא בפעולה, בפועל טוסטו דא עפעס א זאך, דו ביסט יעצט זיך עוסק מיט א צווייטע זאך, יעצט די די וואס דו טוסט דא איז א סתירה צו גיין זאגן קרישמע, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן בשבתך בביתך דו ביסט פטור יעצט פון קרישמע. די בלכתך בדרך גייט אויפן חתן, דער חתן טוט נישט בפועל דא עפעס א זאך, ער איז נישט עוסק מיט א מצוה בפועל, נאר זיין קאפ איז אים זייער שטארק פארנומען, זיין קאפ טוט זיך אין אים, און ער קען זיך נישט קאנצענטרירן יעצט גיין זאגן קרישמע. אויף דעם זאג איך דיר, אפילו בפועל דו טוסט נישט עפעס א מצוה, דו גייסט נישט בינדן דא ציצית, דו ביסט נישט דא מיטן קלאפן א מזוזה, דו ביסט נישט דא מיטן שאקלן לולב, נאר וואס, פשוט דיין קאפ איז פארנומען יעצט, ער איז א חתן, ער גייט יעצט חתונה האבן, זיין קאפ איז אים פארנומען, דאס אליינס הייסט אויכעט אז דו ביסט עוסק במצוה. און אויף דאס לערן איך ארויס פון די ובלכתך בדרך. און פון דעם זאגט די גמרא, לערן איך פון דעם אז אויב דו נעמסט א בתולה, דעמאלטס ביסטו טאקע באזארגט. מה שאין כן ביי אלמנה, דארט האט נישט די זארגן, און פאר דעם איז ער חייב. איז וואס די חילוק? אדער לערנט מען פשוט, ווייל ער האט שאלה אויב זי נעמט א מיידל, וועט יא זיין בתולים, נישט זיין בתולים, איז ער באזארגט, ביי אלמנה ווייס ער אקעי, ער האט א אלמנה. צו סתם זי ווייסט מער וואס טוט זיך אויב איז אלמנה, אויב איז א מיידל ווייסט נישט, סאו דאס איז עטליכע וועגן וויאזוי מען קען עס לערנען, אבער על כל פנים דער חתן איז באזארגט, אויף דעם בין איך דיר מחדש, אפילו דיין גאנצע זאך איז נאר אין קאפ, אז דיין קאפ ארבעט דיין קאפ ארבעט און דו קענסט דיך נישט קאנצענטרירן, אויף דעם זאג איך דיר אויך זאלסטו וויסן, דו ביסט פטור פון ליינען קרישמע. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי משמע, וויאזוי לערן איך עס למעשה ארויס פון דא? אז מען קוקט אן די פסוק שטייט נאר בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ווי לערן איך דארטן דאס? פון ווי נעמסטו עס פון דארטן אז דו ביסט פטור פון א מצוה? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב כהנא כדרך, ס'מוז זיין אזוי ווי דרך, די תורה זאגט אונז בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, און איך זאג דיר מה דרך רשות, אזוי ווי די דרך, פשט איז דו גייסט אונטערוועגנס, איז דאס א רשות? דו גייסט ווייל דו ווילסט גיין, אף כל רשות, אזוי אויך יעדע זאך מוז זיין א רשות, דאס הייסט די תורה זאגט דיר בשבתך בביתך, ווען דו זיצט אינדערהיים און דו ביסט פשוט דו טוסט גארנישט יעצט, דו ביסט טוסט א זאך פון א רשות, א זאך וואס דו דארפסט נישט און נישט קיין חיוב, נישט קיין צווייטע מצוה, אדער בלכתך בדרך, דו ביסט אונטערוועגנס אבער פאר דיינעטוועגן, דעמאלס זאג איך דיר אה יעצט דארפסטו גיין ליינען קרישמע. אבער לאפוקי האי דבמצוה עסיק, אבער אויב ביסט א זאך דו ביסט עוסק במצוה, דו ביסט נישט סתם בדרך, דו ביסט נישט סתם א זאך וואס דו טוסט הפקר'דיג ווייל דו ווילסט עס טון, נאר דו טוסט א זאך וואס דו מוזט טון, דו ביסט דיך עוסק מיט א מצוה, דעמאלס זאלסטו וויסן דו ביסט פטור און דו דארפסט נישט גיין ליינען קריאת שמע. פארוואס? ווייל עוסק במצוה, פטור פון א מצוה, און פון דא לערן איך צו אלע מצוות. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מי לא עסקינן קאזיל לדבר מצוה, אז דו זאגסט מיר מ'לערנט זיך ארויס ובלכתך בדרך, מ'לערנט זיך ארויס פון דרך, א מינוט דרך קען אמאל מיינען איך גיי פאר מיינעטוועגן, איך וויל גיין פאר א ביזנעס טריפ, איך וויל גיין פאר א outing, צו איך וויל גיין סתם שפאצירן, אבער עס קען אויכעט מיינען איך גיי אונטערוועגנס לדבר מצוה, און אויב אזוי אין דרך ליגט דאך צוויי זאכן, סיי א זאך וואס איך קען טון פרייוויליג, איך וויל עס טון, אדער פאר א מצוה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אויב אין די ובלכתך בדרך ליגט אויך אז דו ביסט אונטערוועגנס פאר א מצוה, אויב אזוי מי לא עסקינן דקאזיל לדבר מצוה, קען זיך דאך מיינען די דרך אז ער גייט דא אויפן וועג צו מאכן א מצוה, און נאך אלץ וקאמר רחמנא ליקרי, נו זאגט דאך די תורה, דו ביסט אונטערוועגנס, סיי פאר דיך, סיי ווייל דו גייסט ווייל דו טוסט א מצוה, זאגט נאך אלץ די תורה דו זאלסט גיין ליינען קרישמע, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. און אויב אזוי ווי קענסטו מיר דא מוציא זיין אז אויב טו איך עפעס א זאך וואס איך מוז טון איך טו א מצוה דעמאלטס בין איך פטור? אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייל אם כן לימא קרא בשבת ובלכת מאי בשבתך ובלכתך פארוואס שטרעסט די תורה און זאגט דיר די תורה בשבתך ובלכתך, און אויף דעם זאג איך דיר בלכת דידך הוא דמיחייבת, דווקא איך בין דיך מחייב צו ליינען קרישמע ווען דו גייסט פאר דיינעטוועגן, הא בלכת דמצוה פטירת, דעמאלטס ביסטו פטור. און פאר דעם לערן איך, זאלסטו וויסן, דו ביסט דאך עוסק במצוה, דו ביסט פטור מן המצוה ווייל יעצט גייסטו פארן באשעפער'ס וועגן. אז דו גייסט פאר דיינע אייגענע וועגן, הייס איך דיר אוודאי יעצט גיי ליינען קרישמע, אבער דו גייסט פארן באשעפער'ס וועגן יעצט ביסטו פטור. פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא אי הכי אפילו כונס את האלמנה נמי, אויב די גאנצע געדאנק איז איך בין עוסק מיט א מצוה, נו די כונס את האלמנה, סוף כל סוף טו איך דאך דא א מצוה. און אויב אזוי אז איך טו דא א מצוה פארוואס זאל איך נישט זיין פטור דארטן? פריער האסטו מיר געזאגט, די חתן ער איז פטור, אז ער נעמט א בתולה, אבער גייט ער נעמען א אלמנה איז ער חייב, וואס איז די חילוק, איך בין דאך אויך דא מקיים א מצוה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כונס את הבתולה טריד, כונס את האלמנה לא טריד. אוודאי רעדט מען נישט דא בשעת מעשה ווען איך מאך די מצוה אליינס, בשעת מעשה אוודאי ביסטו עוסק במצוה ביסטו פטור מן המצוה, נאר וואס איך וויל דיר זאגן איז די חידוש איז אפילו פארדעם, אפילו פארדעם ביסטו טרוד, דיין קאפ ארבעט דיך, דיין קאפ איז פארנומען, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אז דו נעמסט א בתולה, יא, ביסט גערעכט דיין קאפ איז פארנומען, דו ביסט עוסק מיט א מצוה, דו ביסט טאקע דא ביזי, דיין קאפ איז פארנומען מיט די עניני בתולה, און אויב אזוי זאגט אקעי, יעצט ביסטו פטור, דו קענסט נישט ליינען קרישמע, דיין קאפ איז ערגעץ אנדערשט. מה שאין כן ביי אלמנה האסטו נישט דעם תירוץ, האסט נישט דעם תירוץ אוודאי וועסטו מוזן גיין זאגן קרישמע. פרעגט די גמרא וכל היכא דטריד הכי נמי דפטור? איז דאס טאקע אמת? דאס הייסט ווען מיין קאפ איז פארנומען, איך קען נישט טון עפעס א צווייטע זאך, יעצט בין איך פטור פון ליינען קרישמע? פרעג איך דיר איין מינוט, אלא מעתה טבעה ספינתו בים דטריד, הכי נמי דפטור. אז דו זאגסט מיר דער חתן, ער איז פטור פון ליינען קרישמע, פארוואס ווייל זיין קאפ איז אים פארנומען, איז דאס יעצט א פשט אז יעדער איינער וואס זיין קאפ איז אים פארנומען ער איז פטור פון ליינען קרישמע? וויאזוי ארבעט דאס? וכי תימא הכי נמי, אפשר וועסט וועלן טענה'ן יא, ווייסט, א מענטש וואס איז פארנומען, זיין קאפ איז אים נישט אויפן פלאץ, ער איז פטור פון ליינען קרישמע. און אויף דעם זאגט ער והאמר רב אבא בר זבדא אמר רב, אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מן התפילין, שהרי נאמר בהן פאה. דער אבל ער מוז ליינען קרישמע, ער דארף טון אלע מצוות, כאטשיג וואס זיין קאפ איז אים זייער פארנומען. זע איך דא א מענטש וואס זיין קאפ פליט אים, זיין קאפ איז נישט דא, ער האט נישט קיין ישוב הדעת, און נאך אלץ האט ער א חיוב. און אויב אזוי לכאורה וואס טוט זיך דא? ווען איז דא די פטור אז איך קען דיר זאגן אה, יעצט ביסטו פטור דיין קאפ איז דיר פארנומען? און די גמרא לייגט אוועק א מינוט די חלק אז איך בין דאך עוסק במצוה, די גמרא האט געמיינט אה, א מענטש איז פארנומען, זיין קאפ איז נישט דא, אה יעצט ביסטו פטור מן המצוות. און אויף דעם זאגט די גמרא דו זעסט דער אבל, ער האט יעצט פארלוירן זיין טאטע, ער האט פארלוירן זיין מאמע, א ברודער שוועסטער וואס זאל נאר זיין, זיין קאפ איז אים זייער פארנומען, און נאך אלץ איז ער מחיוב מיט אלע מצוות. איין זאך נישט, תפילין, פאה, פיין ס'וועט מען זען אויף עמוד ב'. אבער חוץ דעם ביסטו יא מחיוב אויף אלעס. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, דא זע איך א מענטש וואס זיין קאפ איז נישט אויפן פלאץ, און א חיוב האט ער צו לייענען קרישמע. און אויף דעם ענטפערט די גמרא דעם פשוט'ע תירוץ, הכא טריד טירדא דמצוה, התם טריד טירדא דרשות. דא דער חתן, ער איז נישט סתם טרוד ווייל עפעס איז אים געשען, טבעה ספינתו בים, ער איז א אבל. וואס איז אים געשען איז דא אז ער גייט חתונה האבן, ער איז טרוד בטרדת מצוה. אה, דו מאכסט א מצוה, זאג איך דיר עוסק במצוה, ביסטו פטור מן המצוה. אבער סתם ווייל דו ביסט ביזי, סתם ווייל דיין קאפ פליט דיך אז איינער געשטארבן אין דיין משפחה, האסט פארלוירן עפעס א גרויסע ביזנעס דיעל, אויף דעם זאגט דער רבי, דאס איז נישט קיין תירוץ, דאס איז א טירדא דרשות, א טירדא דרשות מיינט נישט יעצט אז דו ביסט פטור פון מאכן אנדערע מצוות. און פאר דעם די אבל, כורת את האלמנה, די טרדת מצוה האבן זיי נישט, אויב אזוי אוודאי זענען זיי מחיוב, די חתן וואס ער האט יא די טרדת מצוה, ער אוודאי איז פטור און ער גייט נישט ליינען קרישמע.